Ada pawai apa ini ya? Lancar atau tulang? Apain nggak gitu? Dicari Pak Jinju. Dicari Pak Jinju, Bang. Pakai lewat berani lantarnya sintai. Pakai dulu. Baru tahu. Sudah selesai Pak Kuat? Sudah berangkat. Sudah berangkat. Berangkat. Hari ini rame Pak Kuat? Sepi toh? Oh, paketnya yang lumayan. Ya, Padahal 2 hari ya? simpat kok berapa? Sepi, udah dari Medan sepi. Iya ya. Kalau besok? Sudah ada. Sudah. Oke Pak Kuat. Nggak makan dulu nih. Bang FS baru bangun. Berkumpul di bawah pohon ketapang yang rindang. Pagi hari ini ada 3 unit bis ya, ALS 378, ALS 51 dan ALS 248. Copot ya ini ya. Ini yang mau dipasang Pak Gus? Oh, ini yang bawa dari Medan. Ini nganu ya? Wis kae nyandara ya. Oh, starter nih teman-teman, lewat belakang.
unit atas itu cepet Pak. Cepat semua ya. Ini bingung mau Apa bos? Hah? Ini banyak bos. Iya di kantor. Coba gelas kepas kayak bos. bingung mau nyopot, ini mau nurunkan mesinnya ini, unitnya yang bawa dari Medan ini loh Bang. Kan berat, unit AC. Iya di sini lah. Iya, tapi kan mau diturunkan kan berat ya Pak Bos ya? Berat ya ini ya? Berat itu. Berat. Bikin tali apa ke orang di atas? Apa pecahkan aja? Kamu tuh berat. Pak Bon, kalau ke depan gimana? Oh nggak bisa ya? Paling berapa orang itu Pak Bon? Hah? Paling berapa orang? Oh iya, kalau lebih besar lebih ringan. 5 itu ya? Paling dari atas ini nanti orang 4. Oh. Yang penting kan dari atasnya mas. Oh. Kan nanti pakai string babuin kan. Biar mau. Oh iya, pakai penyangga ya Pak. Bingung mau nurunin unit AC karena berat. Nggak dingin. AC-nya nggak dingin? Aku keluarnya ada mati kan. Oh. Kurang dingin Bang Maran? Hah? Kurang dingin? Nggak ada pakai gini, kita pakai ini enggak. Iya kan? Iya. Apa itu Pak? Gitu. Kalau di mana itu bukan ambil. Kau dengar Pak? Langgar itu?
ya teman-teman ya, saya akhiri video untuk pagi hari ini. Tetap semangat, jangan lupa sholat, berbagi, dan berkarya dari kota Yogyakarta. Berhati nyaman. Horas. Suara apa itu Pak Agus? Tali kipas. Memang seperti itu kalau tali kipas. Ada suara aneh ya di ruang mesin belakang nih ya. Ada suara aneh ya tulang. Tali kipas itu, memang benar tali kipas seperti itu. Kami putus kemarin, ini kemudian second dia, Pak. Oh.